Borgarráð samþykkti á dögunum að tengja borholur á Hverahlíðarsvæðinu við Hellisheiðarvirkjun til að auka afköst hennar sem fara síminnkandi. Fulltrúi Vinstri grænna bókaði mótmæli og segir þetta skammtímalausn sem fresti því sem óumflýjanlegt að horfast í augu við að svæðið stendur ekki undir væntingum afkastagetu. Dagur B. Eggertsson og Sóley Tómasdóttir ræða þetta mál hér á eftir. Þegar ráðist var í byggingu Hellisheiðarvirkjunar stóðu vonir til þess að hún myndi standa undir 303 megavatta framleiðslu. Síðar hefur komið í ljós að það var ofmat sem stendur eru framleitt 276 megavatt og sú tala mun fara lækkandi á næstu árum að öllu óbreyttu. Bitruvirkjun átti svo að framleiða 135 megavatt og Hverahlíðarvirkjun 90 megavatt. Þessar virkjanir eru enn óbyggðar. Kostnaður við að byggja Hverahlíðarvirkjun til að mynda 30-35 milljarðar króna og það fé á Orkuveita Reykjavíkur ekki til, þótt hún vildi ráðast í verkefnið og fengi til þess leyfi. Orkuveitan á því í erfiðleikum með að standa við gerða samninga og meðan framleiðslan minnkar ár frá ári. Og hvað þá til ráða? 17. október samþykkti borgarráð með atkvæðum 6 fulltrúa besta flokks, samfylkingar og sjálfstæðisflokks að tengja borholur á Hverahlíðarsvæðinu við Hellisheiðarvirkjun til að halda afköstunum uppi. Fulltrúi Vinstri grænna greiddi atkvæði á móti og bókaði mótmæli. Málið verður lagt fyrir borgarstjórn á mánudag. Og hingað eru komnir borgarfulltrúarnir Sóley Tómasdóttir og Dagur B. Eggertsson, velkomin. Takk fyrir. Dagur, við byrjum á þér. Hvers vegna nauðsynlegt að ráðast í þessa milljarða framkvæmd að tengja tilraunaholurnar þarna í Hverahlíð við Hellisheiðarvirkjun? Já, það hérna kannski tvennt sem að ég held að sé sérstakt við það þessa ákvörðun. Í fyrsta lagi að það að þegar þetta kemur upp að þá leggjum við bara spilin á borðið og leiðum svolítið að lofta þessa stöðu sem komin upp því að hún á sér hérna, mjög margar hliðar og við erum auðvitað nýbúin að taka út reynsluna að fortíðin í Orkuveitunni. Þegar hvað kemur upp? Sú staða að það sé ekki hægt að byggja Hverahlíðarvirkjun eða afköstin eru en þarna miklu minna búist við? Nei, þegar afköstin dala svona og það vakti svolítið sterk viðbrögð og En það kannski dæmið það hvernig við unnið þetta og síðan hitt sem vekur athygli held ég að við tekið okkur bara þann tíma sem við teljum okkur hafa þurft til þess að fara yfir allar hliðar þessa máls af því að það var ekki alveg augljóst hvað þetta gera. Sumir sem hefur komið að Hellisheiðarvirkjun upp að við vildu bara bora á Hellisheiðarsvæðinu meira og það stundum gert þegar verið að viðhalda afli í jarðvarmarvirkjunum. Aðrir eins og Sóley kannski fulltrúi fyrir vildi bara svona aðeins bíða og sjá jafnvel þó að afli myndi minnka og tekjurnar þar með minnka. Og þegar að var búið að meta alla þessa kosti í stöðinni út frá kostum og göllum að þá var það niðurstaða okkar fólks í stjórn Orkuveitunar og þeirra sérfræðingar sem þeirra hafa látið farið yfir málið að þetta veri skynsum lausn. Felur það í sér að þá lærum við ásvæðið, þá vitum við meira Hverahlíðarsvæðið eftir í staðan fyrir að geyma það alveg og vita þá minnum það og þetta vinnur þá gegn þessu tekjutapi og minnkandi afli. En þetta kostar samt sem hafa nokkra milljarða Sóley í þinni bókun talar að snúa af vegi stóriðustefnu. Þú vilt einfaldlega bara láta hlutina vera eins og þeir eru. En snýst þetta ekki svolítið að nýta það afl sem fyrir er? Holur sem búið að bora og þá mitt standa við gerðarsamninga? Jú, vissulega. Það sem að við Dagur erum kannski ósammála í þessu eru forsendurnar sem við gefum okkur. Upphaflega var áætlað að Hellisheiðarvirkjun myndi framleiða 303 megavött. Það var eitthvað sem var ákveðið á tímum stóriðustefnunar og gerðir samningar til þess að gerðir samningar raforku sölu upp að því marki. Ég á því að við verðum að viðurkenna og horfast í augu við það að Hellisheiðarvirkjun mun aldrei geta framleitt 303 megavött nema með mjög ágengri nýtingu á öllu Hellisheiðarsvæðinu. Núna erum við strax komin niður í 276 megavött á því svæði sem að Hellisheiðarvirkjun átti að ná til. Það verið að tala að
verja 4-5 milljörðum í að fara í að tengja Hverahlíðarvirkjun við þetta og fá þá 45 megavatt til viðbótar. Við vitum ekki hversu lengi við getum aflað þessara 45 megavatta. Það hafa ekki fengist svör við því frá sérfræðingum Orkuveitunnar. Kannski það 2 ár, kannski það 1, kannski það 10. En að verja 4,3-5 milljörðum í þessa tengingu upp á von og óvon finnst mér vera óráð vegna þess að við vitum að á endanum munum við þurfum að fara í frekari boranir. Þetta er ekki orka sem mun vera þarna alla ókomna tíð, þessi 45 megavött. Jarðhita virkjanir eru í eðli sínu ágengar, það ekki rétt sem haldið fram að jarðhita virkjanir séu sjálfbærar og við séum að nýta orkuna með sjálfbærum hætti. Það það sem að koma í ljós núna að eða það sem Orkuveitan að viðurkenna núna, það hafði verið varað við því. En það það sem verið að vara við núna, verið að viðurkenna núna að við erum þarna með mjög ágenga nýtingu. Jafnvel þó við tengdum þetta, þá myndum við þurfa að bora meira í framtíðinni á Hverahlíðarsvæðinu og jafnvel fara inn á Gráuhnjúka líka til þess að geta haldið áfram að halda upp í 303 megavatta framleiðslu. Þetta eitthvað sem ég set spurningamerki við og finnst að við eigum að stöðva. Stóriðjustefnan við líði núna. Það hún sem mainstreamið í samfélaginu. Kallar það stóriðjustefni sem svo það reyna að halda þessari framleiðslu? Þessi 303 megavatt fara stórum hluta í stóriðju. Það það sem að vara ákveðið að gera og svo átti náttúrulega að fara í miklu meira. Það að kanna svæðið eins og Dagur segir, það að við förum að vinna úr þessu svæði núna til þess að kanna og aflokkur upplýsinga Hverahlíðarsvæðið, held ég að sé ekki heldur tímabært. Við erum ennþá aflokkur upplýsinga það svæði sem við erum búin að virkja sem á að fara í bara Hellisheiðarvirkjunina og það bara af nóg að taka þar. Við erum ennþá að glíma við brennisteinsvetnisvanda, við erum ennþá að glíma við niðurdælingarvanda, við erum að glíma við jafnvel jarðskjálta. Það eru ótrúlega mörg ófyrirséð vandamál sem að hafa komið upp og eiga eftir að koma upp og við erum að láta okkur nægja það svæði sem er að vinna með í dag. Er þetta svolítið bara að pissa í skóin sinn, eins og Sóli segir? Nei, það er ekki. Hins vegar finnst mér Sóli alveg hafa ýmislegt til síns máls og allar þessar spurningar sem hún var að fara yfir eru lykil spurningar sem við þurfum að spyrja okkur varðandi jarðvarmavirkjarnar og hvernig við nýtum þessi svæði. Ég held við höfum ágætt dæmi hvernig hægt að gera þetta vel eins og á Nesjavöllum þar sem svæðið var þróað á löngum tíma og virðist vera búin að ná ákveðnu jafnvægi. Það var farið mjög hratt í þetta upp á Hellisheiði. Já og það var bent á það í úttektarskýrslunni og ég er sammála því að það var farið mjög geyst og við erum ekki ennþá búin að finna þennan jafnvægispunkt. Þannig að svona þær áhyggjur sem að Sóli er að lýsa eru að mörgu leyti bara eðlilegar þegar við erum í þessum fasa, hvar liggur þetta og svo framvegis. Og það eru alveg rök með og á móti því að fara í þessa tengingu, ef við gerum það hins vegar ekki, að þá mun líða tíma þangað til við vitum meira um Hverahlíðarsvæðið. Þannig að það eru meðal annars rök með því, fjárhagslegu rökin virðast vera með því og þetta er innan svona bolmags orkuveituna við núverandi aðstæður og kallar ekki á við þurfum að fara að kaupa orku á Landsvirkjun eða annað. Þannig að svona mín framtíðarsýn fyrir þetta svæði að við förum varlega, að við höldum á lofti öllum þessum gagnrýnu spurningum og lærum af sögunni og mér finnst við ekki vera að fara og geist með þessari tiltekna ákvörðum. Við hefðum eins og að verið að fara og geist ef við hefðum bara ráðist beint í að virkja í Hverahlíð. Ég meina sem að hefði nú einhvern tíma verið gert eða betru sem að ég held að sé alveg óraunhæft í stöðunni. Þannig að ég held að sem betur fer kannski erum við á allt öðrum stað og með reynsluna í farteskinu þegar við erum að taka ákvarðanir upp á Hellisheiði. En er ekki alltaf freistandi einmitt að teygja sig af, við tökum þarna bara nokkra tilraunaholur, tengjum þær við og svo aðeins meira og aðeins meira eftir því sem að afköstin minnka á Hellisheiðarvirkjunar svæðinu sjálfu. Það er við ekki að taka einhverstaðar ákvörðun það hvað á að ganga langt og hvaða tíma. Jú, og þess vegna held ég að það sé svolítið hraustleika merki að láta lofta svolítið þessar ákvarðanir, að setja bara gögnin á borðið, að fá bestu vísindamenn að málinu. En nú er búið að taka þessar ákvarðanir. Og meta þetta frá öllum hliðum. Við spurðum margra þeirra sömu spurningar sem Sóli fór yfir hérna og fengum svör, við veltum vöngum og gáum okkur raun allt sumarið áður við sögðum já, við höfum trú og traust á því að þetta sé skynsamlegt í stöðunni. En
En þetta er auðvitað bara eitt skref, en ég held að sé farsa. Það tvennt sem ég vil segja um þetta. Annars vegar það að það hafi verið loftað þessa ákvörðun. Það í besta falli hagræðingar sannleikanum vegna þess að leið og vandinn var kynntur fyrir okkur stjórnarmönnum í Orkuveitunni, þá var þessi lausn kynnt á sama tíma. Það var búið að fara yfir vandamálið áður en að við í stjórninu og áður en að eigendur fengu kynningu á vandamálinu. Þá var stjórnendum Orkuveitunnar ljóst að vandinn lægi fyrir og þeir voru búnir að komast að því að þetta væri besta lausnin. Síðan hefur ekkert breyst nema það að jú, Dagur og félagar hafa tekið sér einhver tíma til þess að meta það fyrir sig en öll þau gögn sem við erum með hér hafa legið fyrir frá því í vor og það hefur ekkert breyst með þá ákvörðun Orkuveitunnar að fara í þessa leið. Varandi fjárhagslegum hérna hliðin á þessu að þá það alveg rétt að það væri dýrara eða óhagkvæmara ef við miðum við nútíma hagfræði sem að gengur út á ársreikningin í ár og jafnvel kannski kjörtímabilið það er dýrara kemur verr út fjárhagslega ef að við förum ekki í þessar tengingar en ef við förum í þessar tengingar þá alveg ljóst að á einhverjum tímapunkti einhver tíman inn í framtíðinni munu afkomendur okkar þurfa að horfast í augu við þennan vanda og það verður miklu dýrara heldur en það að horfast í augu við það núna vandinn mun ekki gera neitt annað en að vaxa ef við ætlum ekki að horfast í augu við að 303 megavött eru óraunhæf á þessu svæði. Og við eigum kannski eftir að sjá einhverjar breytingar með kosningum næsta vor, þar eru á næsta leiti.